МашаАллахӀ. МашаАллахӀ. Дукха хан яра со иштта волавалаза. Бакъдолуш цӀена. ЦӀевзина Ӏай. Шийлачу лай урамашкахула бӀаьрг тухуш. Иштта дона тоххалера жима хан, зама дага а луьйцуш. Матина а, таппа а аьлла а дукха хӀинца ладугӀу хӀокху белхе. Инса адам дац. Хьайна ворхӀ ца даьлла. 12 даьлча а наноша чу ца дерзалуш. Махьарш хьоькхуш, салаз хоьхкуш, ух хоьхкуш. Аккха масане ера куьйга кер лоцуш. Аккха конькеш. Ӏад конькеш, Ӏад салаз олура церан. ХӀинца и хӀуманаш уьш хӀун ду ца, телефон ю массаьргахь. Телефон ловзош ду вай хӀинца шадерш. Иза боккха болх бу, бакъ дича. Цуьнан зама а дӀаер ю. ТӀаккха уьш баккхий хир бу. А цара дона кегийчуьнга дуьйцур ду, цхьа зама яра еана. Цхьа хаза ирс оьцура оха, телефонаш яра оцу чу а хьийзаш. Дерриге а ваша оцу чохь карадеш, оьшург ца оьшург оцу чохь хьа а хьоьхуш. Аша цхьа мур бара бохуш, цара а дуьйцур ду. Дуьйцур хилар цу тӀехь шеко яц, хӀунда аьлча вайн дайнарг кегийчна шайн хан чохь гуш ду. Юьртахь, махкахь тезет даьлча телевизорца хьал ца латуьйтура. Уьш яра тоххалера цхьа тамма яккхий, чохь даккхий тогурш догуш. Цо араяьччул серло дуй хьуна лаьмна тӀе а хьалха гур яра. ТӀаккха верелаш, верелаш аьлла воккханга дӀавахча тхо мичахьара. Хьаллатайора, тӀаккха чу веача, и вогӀий хаар, жӀаьлеш дара, жӀаьлеш летара урамашкахула, хӀинца цхьа а жӀаьле а дац, цициг дац. Хьуна вайна гуш ду-кх. ГӀала олуш, бала олуш. ХӀинца камераш ю массеран жӀаьлин метта. ТӀаккха хӀан хӀинца вогӀуш ву шуна дӀае а олий, телевизор дӀа а йой, тхо метта охьадегара, моьттар дара тхо дийшина Ӏаш ду. Чу а вогӀий, телевизор хьош дара шу, дацара, дара, дацара. Кхозза кхаьччул тӀаьхьа муьшкаш йора. Дела воьгӀаза шайтӀан дуй хьуна. Шена гуш дацара шу телевизор хьовсуш волуш. Хен заман кхиалц. И хӀун ду ца хууш даккхий хилира. И муха хеана те, цхьамма аз даьхьна те дуьхьал веначо аьлла те бохуш, дера ца аьллера. ХӀокху корах араяьттуш йолу дӀо хӀинца санна тогурш дацара. Къагийна юкъо ерриг, къагийна букъ берриг мохк. ТӀаккха цу заман чохь бӀодарна яра шайга Ӏаьржа бода. Юьртахь шиъ бен тогур ца хилира, школа хьалха, сельсовет хьалха. Ахьул урам лакхахь, цхьана маьӀ йистехь, дуьненан маьӀ етташ йолу ара серло, кино гойтуш хийца а луш. И цунна хаьара-кх, воккхачунна хууш хилла-кх. Телевизор хьовсуш хилла. Шен цӀа дуй ма хаьа воккхачунна, шен кертара дӀаетташ ю иза. Цу хенахь телевизорш йолуш нах ма бацара дукха. ТӀаккха иштта и шайн дуьхьал харц лер бахьана долуш, тӀаккха харц лой хууш, харц луьйш кегий тхо а хилар, кӀелхьардовла некъ лоьхуш. ТӀаккха тӀеэттара, жӀаьлеш, жӀаьлеш дӀадийша, эхь ма ду и бохуш. Эхь ду и бохуш дуй. Велла стаг волуш юьртахь хӀинца и зама а дӀаяьлла. Лулахь тезет далахь, лулахь зуда а ялош дӀанисделла хӀинца, хӀара а дӀадер ду. Кхин тайнаг я доьхнаг тӀедала там бу. Делахь дикане сатийсам бу вай массеран а. Дала диканиг дойла вайн массарна, Дала Ӏалашдойла. Деха дийцина шуна сайн урам бац беш. Чохь доьду со волавалар хьамма дуьхьа. Иштта хӀумма а дуьхьал адам кхетта. Салам-малам хаьттина, хьал де могуш паргӀат-моттар дац дуьйцу. ТӀаккха хӀинца цхьа урам шолгӀачу урамах хьалавирзина, соьга дӀаверза а веза со. Ӏуьйкъа ма яцара, 7 даьлла хан ю-кх. Пхьуьйра ламаз даза ду тхо хӀинца, хӀинца кхойкхур бу пхьуьйра ламаз дан. Болх иштта бу, болх Делехь бу. АллахӀан хастам бо вай. ХӀумма дац, чохь хӀинца йовхо а ю. Дов хи а ду. ТӀаккха хаза йовхачохь Ӏа хир ду адам. Хьалха дона пеш цхьаъ бен яцара. Уггар чӀогӀа хӀусамехь шиъ хилар, кхоъ хилар. Оцу пеш йолчохь баккхий нах хилар, богӀий ваха хьожий, шорта хьеший. ТӀаккха кегийчу царна хьалха ваха а хевшина, къамелаш дан томехь ца хилар. Йолуш, йоцуш йолчу тӀеюху хӀума когахь, коьртахь ара а довлий, цӀевзина Ӏай эцна. Пхьоьхане олу-кх вай цӀе, эвлакъахь пхьоьханехь. Урамашкахула шай-шай меттигаш яра, майданаш, маьӀданаш. Воккхачеран шен хьаьжжина хене. ТӀаккха тхайн хене хьаьжжина тхай яра. Эца дӀа а хӀуьттий. ТӀаккха тхайн догӀун даккхий ду, кегий ду. Хабарш ду, заман дуьйцуш, самукъа а дуьйлуш. Ара дӀаяхана иза хан. Жималла йийцаре хилла дӀаяхана. Аллаху акбар.